Enw i Loti a fi'n astudio Gwleidyddiaeth a Chysylltiadau Rhyngwladol. Fy hoff modiwl yw modiwl Gender Conflict a Security. Oedd gen i llawer diddordeb yn y pwnc beth bynnag, ond mae'r defnydd o case studies wedi bod yn braidd ddiddorol i fi. A mae Jenny, darlithydd, yn ffantastig, yn dwi? Ydy, mae hi'n hollol arbennig. Oedd Aberystwyth yn cynnig un o'r cyrsiau gorau mewn gwleidyddiaeth yn y Dyn Senedig, a o'n i rili eisiau bod yn rhan o IMCA a'r cymuned Cymraeg yn Aberystwyth. Fy mwriad yw i bod yn ymchwilydd yn y Senedd.